Kléng, ci dini ngoyong paling cang alih ci no. Kléng, aki bingung né, Nok. Mani ada acara nak ngantén. Aki apa kéné apa né? Aki bingung né, Nok. Emang nyén ngantén emang né? Ponakan aki ngantén. Kenapa ya? Beling malunan. Ya jelas lengeh ci mula. Yén beling durinan penyu adané. Da bingung-bingung ci dé. Jani cang maan solusi ya. Beliang iban ci amplop, bo. Beliang iban ci amplop. Ijin pis mang tali. Jangan ci ba neked ditu, lempungang ba amplop ditu di kotak tu. Kan ada kotak tu, pasti ci ba maan kacang. Tu ci ba maan ci jaja ditu. Jadi ci dot makan tu pasti kanjén ni, "Gus, Gus, makan, Gus." "Nggih, nggih," kadang kita ci. Nasi. Ba nasi tu kan jin bé. Jin bé, bé nasi. Ba nasi, bin bé kan. Kerupuk nasi dulu putih, jin kerupuk. Nah, ci makan sih tanya. "Eh, Gus, adi makan nasi kerupuk." Orang kan ya, "Nggih, Bu, tiang lek, Bu, makan bek-bek, Bu." Itu cara ci solusi no, ci. Mana ni kéto kan ci carané panggungan, Dék.